ពាក់ព័ន្ធទៅនឹងរឿងប្តីប្រពន្ធរឿងប្តីប្រពន្ធនេះបងប្អូនបានផ្ញើសារមកខ្ញុំក្នុងនោះគឺជារួមលោកបានសរសេរថាជម្រាបសួរលោកគ្រូខ្ញុំនៅខេត្តសៀមរាបតែបានប្រពន្ធនៅខេត្តបាត់ដំបងពីមុនមកហើយខ្ញុំធ្វើការជាមួយគ្នានៅភ្នំពេញបន្ទាប់មកខ្ញុំនិងប្រពន្ធបាននិយាយគ្នាថាខ្ញុំនឹងទៅធ្វើការនៅប៉ោយប៉ែតតែខ្ញុំទៅមុនខ្ញុំទៅហើយបានប្រពន្ធខ្ញុំមកតាមក្រោយតែប្រពន្ធខ្ញុំអត់មកទេហើយថែមទាំងមិននិយាយជាមួយខ្ញុំប្លុកទូរស័ព្ទប្លុក Facebook ហើយសូមខ្ញុំលែងលះនៅគ្នាសូមខ្ញុំលែងលះគ្នាខ្ញុំបានរៀបការតាមច្បាប់ដោយមានអេតាស៊ីវិលណាសម្រាប់ពីពីនឹងណាអេតាស៊ីវិលនោះ Miền con pro mà nét đọc bì cho nám à lấy cái đạp bị bẩn đăng từ tờ là ca à, tại khi nhóm mình chọn lên thì Pru khi nhóm à nét con nè à lấy cái nơi Phnom Penh khi nhóm ai từ rô kê nì dây bàn ọt nó xông lục rú chui ao dự bò phong Pru khi nhóm bà bạ chất ra à lấy nâng cứ tha bàn mà Phnom Penh hơi cả lấy anh thôi ca cha nè cả lấy anh thôi ca cha Tại kia mình prom cho mốc nì dây cho mùi khổng tì Tại khổng nhóm trời thư giảng mạch Nì cứ chìa khlâm xa sẵn khép rồi bọc ổn Đại bàn phá nhau bà căn cam mà vị thi từ dòng bạc xa Tại tiết khổng nhóm nâng châu ruộng mà tệ dự bó Hồi xông oi bọn ổn đại tạm đàn tù xa ná A châu ruộng chìa mà tệ dự bó Bàn đối khí Chìm xét cứ bẹp bọn nâng bánh hà Lời cho bạp lời tờ lọc bà ổ côn trần ដើម្បីទទួលបានព័ត៌មានទាន់ហេតុការណ៍សូមចូលទៅកាន់ App Store ឬ Play Store រួចស្វែងរកត្រយង News ចុច Download ជាការស្រេចឥឡូវយើងចាប់ផ្ដើមជជែកគ្នាអំពីសាច់រឿងរបស់ប្អូនដោយផ្អែកទៅលើមូលដ្ឋានច្បាប់ឯងជាបឋមខ្ញុំបញ្ជាក់ថាប្តីប្រពន្ធរបស់ប្អូនគឺជាប្តីប្រពន្ធស្របច្បាប់ពេញលក្ខណៈច្បាប់និងការពារដោយច្បាប់ Đại xa tái nè từng pi bàn chốc xa mốt à pi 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 cho mùi khní Đại khám ai dưỡng nhị chung hay tha ai ta dì vil À ai ta dì vil nè khi chung bởi chạy chung mà đoàn tiết dưỡng được tu lào nà nhị cung nhị chung bà răng màu Pi xa bà răng Chẳng dưỡng chế thật chua tha ai ta dì vil Là hốt đó dưỡng miên bót cho mùi riêng mà bót Nè bót ấy xa cái đấy Nè mình bạch cho ai ta dì vil là mấy tế nó Sự vô lên khní à bót cho mùi riêng đó nha khi chung ធ្លាប់ស្ដាប់បាត់នឹងបាត់ពីសង្គមដែរទេបាត់ពីសង្គមដែរទេហ្នឹងហើយអញ្ចឹងជាគោលការណ៍ទូទៅនៃប្តីប្រពន្ធទី1ចាប់ផ្ដើមដំបូងបំផុតមុននឹងក្លាយជាប្តីប្រពន្ធឬប្តីប្រពន្ធស្របច្បាប់មានសមរភាពពីគឺគេតម្រូវឲ្យមានការព្រមព្រៀងគ្នាដោយឆន្ទៈសច្ចរិតដោយស្ម័គ្រចិត្ត និយាយភាសាសាមញ្ញអត់មាននរណាគេមកបង្ខំឲ្យយើងចុះឯតាស៊ីវិលឬអត់មាននរណាគេមកបង្ខំឲ្យយើងនៃរៀបការជាមួយគ្នាបានទេឬអត់មាននរណាគេមកបំបាយបំបាក់យើងបានទេអានឹងនិយាយភាសាតាមច្បាប់ក៏ដូចគ្នាដែរប្តីប្រពន្ធក៏មានសិទ្ធិដើម្បីនៃលែងលះគ្នាដែរនៅពេលដែលមានមូលហេតុសមស្របត្រឹមត្រូវតាមច្បាប់ដែរ មិនមានន័យថាការហើយមិនអាចលែងទេការហើយក៏នៅតែមានសិទ្ធិនៅក្នុងការសុំលែងទៅកាន់តឡាការដែរបើសិនជាយើងបានចុះសម្បត្តិអាពាពីពីជាមួយគ្នាដូចជាក្នុងករណីរបស់ប្អូនហ្នឹងប្រពន្ធសុំលែងវាមានបទណានោះប្រពន្ធសុំលែងណាបទថ្មីថ្មីដែរក៏ប៉ុន្តែការសុំលែងលះគឺត្រូវមានហេតុផលមានសម្បត្តិអាពាពីពីអសុំទោសមាន មូលហេតុត្រឹមត្រូវតាមច្បាប់និងសមស្របតាមសង្គមក្នុងនោះខ្ញុំលើកឡើងត្រួសត្រាសនៅមូលហេតុដែលអាចយើងដាក់ពាក្យសុំប្តឹងលែងលះទៅកាន់តុលាការបានទី1គឺកំហុសរបស់ភាគីណាមួយដែលធ្វើឆ្គាំឆ្គងលើភាគីម្ខាងទៀតដែលនាំឲ្យភាគីនេះគឺថាមិនអាចអត់ឱនឲ្យបានឧបមាថាប្រមាថមើលងាយម្ដងហើយម្ដងទៀត អំពើហឹង្សាມັນអាចកែប្រែបានប្រមឹកអួរពនួរជាដើមទៅដើរលេងល្បែងស៊ីសងបំលែងបំលែងទ្រព្យសម្បត្តិចឹងទៅបាទមានស្រីមានញីមានប្រុសមានឈ្មោះលីចឹងទៅ
cho trao lầm nơi than để ăn miên mu là hết mình được tôi khó trai chẳng buộc crom cua xa này ngay à mỗi tiếc cứ ông mà nuôi sinh chết đàn na chỉ mỗi khi chỉ ở đây và buồn đồng hoàng đôi ta du du tới lên miên mà nuôi chết đàn na chỉ ở đây và buồn và anh nâng có miên sức xông lên là đại vận tài bây khá vì lùm ba rô mù là than mà bà hai ta ông mà nuôi sinh chết đàn na mỗi khi bà bạc bà trẻ ông bà mà ra khi ông tha khi ông ông mà nuôi sinh chết đàn na chỉ mỗi có à ta miên miền mù là than ấy mau bị che thà om mà nuôi chết tận nà đám bay từ phía kia nó kia thà lỡ lướt hai phong rước co và hai phong tang mới thà om mà nuôi chết tận nà om nuôi chết tận nà cho mùi kia khi nhóm bà bạ và hai này vừa mà nuôi chết tận nà nó bên đây không luôn dữ này nơi không chết dữ cái này bia mình mến chi này rút bay để dương ai mưa khơi chạng phun này đôi ai kẻ xa đôi vật thâu đấy ai ai đôi tây tiết đấy anh đang vui lùng bạn chẳng đây này nâng ẩm pưu xem xấy này dương mưa khơi nhỉ anh đang vui bà bạ và hai này có nên tự lập mà với cứ mua hai tầng oni để nom ấy đây và pon để cho smart api api nơi ta miễn sẽ đã bị đăng lên nhà từ căn tòa cả bản chứng cái lại riêng robot của ông pro này cứ dưỡng mình ai ham khoát và pon dưỡng mình ao lên bản thì còn để xua sầm nuôi thà ta cọt lên nhưng miễn mua là hết xong rung trầm trâu tam cho bạc đại rư cọ ọt dân mua hết xong rung trầm trời ta cho bác vì ả sài bẩm phót cứ tà la ca nông tầm bóng bà có đã biết đăng từ căn tà la ca nông phình đất từ lưu mua hết nà mùi đã có bán đặng được nông biết đăng thả mạch dân tôn tập ôn đăng thả ta có đăng lên lê đòi mua hết ấy hai mua hết nụ ôn được tu cho bạn ọt trầm trầy ọt xong sọp ọt vì vô khi nhóm ọt bán đăng thà mù hai đây đấy ôn ở bán prap hóa còn là prap thà bà phôn đã bị đăng từ tà là ca nằm bê xôm lên lê rứa cầm mò bì mù hai khang bà phôn kì dô hai phò thà bà ôn ấy cho cháu lùm nơi thàn bà này thế mấy bà này thà từ thuê ca nơi bòi bạch bạch rồi hãy kì dô lên nâng thà bà này cho cháu lùm nơi thàn chẳng phụ này từ hộp hóa thang và hai thang mình mến chỉ ca cho cháu lâm nơi thang thì cứ chỉ ca từ rô xì ca từ thua cả chẳng tìm mối ca ca nghĩa cả lại ca nghĩa và chạy tìm mối tìm bi ca từ nẹ từ nông khí nha phía nhà lùi phía nhà ca áo ấy có khó khó ngô thamay chẳng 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 khỏi mốc kì bật lọc nó hướng bật kì vì môn ta dương miên mù là than chi phó tăng bằng dạ thà ba này dây khí niệm bí cá từ thôi ca nơi ai bòi bát hồi ở đây từ bát tới trăm bà phôn tam khối xếp tay bà phôn ọt tử mà trăm tới bà lọc lên tu sáp chào lọc Facebook chào tệ tương lên cát ấy tầng o nhưng ấy hãy đạp biệp đăng lên lè môn này kia đạp biệp đăng lên lè nếu bây để dương đăng tha cái blog lên tu sáp dương tại tôi bán cái này blog Facebook dương tại tôi bán tại dương miền bán một tiền lệ thần ông kia đọc toán rứa có tam đồ nam mà nhẹ đại được ọt đám bay ấy đám bay vô ảnh nữa từ bà hai từ là ca tha nhóm bọn miền bán cho cháu lùm nơi than đi bà kia đã bị bà đăng đòi mua là hai tha dương cho cháu lùm nơi than nãy đi đăng lưới tha bây để nhóm tại tôi mặt bán nhóm tại tôi khang nãy nu rứa nhóm mọt đó là muối pi uống mèo một muối còn tại cái ọt chụp cái ọt ấy có khó ngờ anh em chẳng dây thà bà sân chia kê đã bị đăng lên lê vô mù là hai thà dương cho cháu làm nơi than màu nâng này dương tự lược hai phó tang mình chạy tạo lập tự kỳ bình à mùi tiết chôn các cái lược phó tang thà ôm mà nô dân chê tà na mùi khí nế chế bà đây dưới bốn chẳng dương thờ hộp hai phó tiết đây thà ta về cư chìa rương ôm mà nô dân chê tà na cho mùi khí nế không nơi vô chỉ miên mũi đau là rõm sân thì phiếp rứa có cả lước vô bị ổ mà nó sẽ chết tên nào cho mùi khí vô mà đại nơi không bị bật đăng lên lê còn ta chỉ lệ mùi đời xa khuôn ánh lượt lớn miên tình đại tình đấu cho mùi nhập xế khơi nhập xế thả lọ chừng bật đầy khuôn có tờ rô ây dân dạy đàm tờ và
Pì môn mò mấy cô lộn là ơn cho mùi khí nế. Dịp đây dịp bôn có khó khó ngô. Xẹp tạc nế tư bát màn tích blog lấy blog Facebook. Hãy đọc việc đăng lên lẹp đòi. Chân bàn đây thầm ấy, bàn đây thầm ai dịp hành cá. Ai tới trái. Hãy chặt đầy tệ vị thí. Chín tờ rô ca lên lẹp. Hãy cử dọc ca. Ai tới trái. Làm bấy miên tìm lẹp mà nói cho mùi nó nẹp xe. Bạn bình lĩnh mình bà rộng. Ủi thò chẳng ấy. Nhưng mình cho bà can khăn bà bốn ấy xong tốt á. Bà hình ủi thò rồi. Chân trong khối miên tay tà lạc ca đi. Nhóm khó nè chi ca chắc ơ. Nơi cầm nít làm bấy ao bị cha rằng nà. Tà lạc ca kia nâng vi tìm lấy. Thả ta. Mùi hai đại đạo biệt bà đăng nâng. Vì xóm sọp. Trầm trời tam cho bạp đại rửa ọt. Chân mùi hai khá. Dương. Trời bình dụ tư căn tù là cả huynh. Bình dụ tư căn tù là cả huynh. Thế đôi chứ mình chẳng thì. Đôi chứ mình chẳng thì. Nên chạy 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 chạy. À năng chẳng. Bà. Nơi bê đẹp đăng tư căn tù là cả. Chỉ cả bất đẹp ôn ọt chẳng lên. Tù là cả cái nơi ta chẳng đi tên vị thi tại đại luôn. Có hào. Bà bùn. Có hào của đây. Ai tứ. Căn bình tục tù là cả. Không bấm nó ấy, cả có hai tớ này cứ đảm bấy ở xa chia nâng kênh vinh rùm rùa chìa mùi kênh chìa đây chìa bốn làng vinh. Tà là ca kê bởi dù chê kê bởi dù chô. Nẹ tầng bi lược hai phòn chê lược hai phòn chô riêng riêng luôn. Tà là ca kê sạp kê thăng kê thăng tớ. Kê chạp đám bởi dù này nôm dương co khó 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 ngô xây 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 nâng. Cứ không chê tầng ná ở dương trời kênh vinh. Tại trong khối phía kì mà kháng tiết ta chả hăng ca tham mình trời. Lê nha, đừng có lê nha. Chúng ta là cá có ổ vị thi xâm rô ở trớ. Nóng lạc khăn sạp sạc này nâng. Có kế áo dương ta lọc mà tiết huynh. Bế ta lọc mà tiết huynh. Nơi hiện khuôn nó nà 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 nóng nà nâng. Và bản thái mà dạ khỏi mà tiết. Thì có hai tiết ra. Cá tục bê ở dương. Rồi dạ bê bà mà nâng. Nóng cú cầm nịch mùi thà. Ở dưỡng tư bì chà rà nà lăng quanh tử. Tốt mốc cái có hai tư mà xa tí ra. Tới à mà xa tí nâng lực tí bí nâng có. Nóng chết tà ná sạp xa ra. Ở chia niên nâng kênh vinh. Khá lại dịp đây dịp vốn. Chuyên mùi kênh vinh bình dụ có khó ngồi chân chật ám tư. Bà xin thầm nạ ca tí bí ní. Nẹ tầng bí prôm riêng trâu rơ nâu chung mùi kênh. À nâng ok tà là ca bà chọp rướng. Ở đây tầng 2 nơi mới khi nhập đây dịp vốn bình tử. Tại bà xin dịp phía kì mà kháng tiết nơi tại đây hàng ca ta ọt. Đăng tên lên. Mù là hàng chê chấm đăng tên lên. Anh ta là ca có khí niệm hiên bà khóm. Bắn con phí nít mưa ta là ca nơi bình nít mưa lại. Ta mù là hàng những thẩm thử ọt. Đại lược dơ mò xông lê những thẩm thử ọt. Rưu gồm miên ai nơi bị khởi nâng. Rưu gồm miên ai nơi khăn ông nâng. Hãy kê con nâng bị cha nà này. Thà bờ sân chỉ lên tới biên miên pho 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 xây khá. Cát làng chẳng buồn. Tí muối phía kìm kháng tiệt. Thà nập hiệp. Tí bí con. Ta bị tư giá mây giá mai giá đám kê bị cha nà thằng xong kháng. Tại bờ khăn ông thầm đại ca tí bí ní. Sạp xa nơi ta đại hàng ca thà. Mân prom xa chi nữ kìa. Lên. Tại là ca có cái áo dưỡng đọ thói. Mà quên ta đại lên. Đó mà dạ cái đoàn máu kì có hai cái đó. Lược tí bay. Lược tí bay. Lược tí bay nếu cứ ai có hai tới bao cái sai của nà cá. Xâm rạch sẽ cái đầy vô đồng bọn. Bất nơi khi nông. Sai của nà cá nóng có kê nơi tệp đó là cá ấy. Đây nâng bộ phôn nóng. Chỉ sẽ nẹ đại tròn lê nhóng. Vì cha rà nà mà đoàn tiệt. Có khó khổ ngô. Bà thà nơi tới đây là hàng ca tới đây là nâng kia chạp đá ấm. Thôi ca xảm ra chết mùi à. Nhá. Lên. Hơi. Trọp rùm. Chạy khí niệm mấy. Bông nô rùm. Bàn chạy từ thu hồ trời ở mấy. Côn. Nẹ nà kia xin à sống. Cục cổ. Rư gò côn trong tới kháng nẹ nà. Hơi. Nẹ đài từ thu bình tục. Trên trăm côn. Miền sức
sau sống à ha cái tập cách là bình chấm cấu thôi là cấu nó dụ đọc bảy chân nằm là ca nâng bị chà nà phía kia na tiêm ti ấy phía kia na tiêm ti ấy nâng đặng từ làm bấy ao là ca luôn thưa ca viên để trái sầm rạch gì cái đây là ngay anh nâng chân rụp một môn vào vía và rụp môn vào viên chân ấy sầm nua xua tha khi nhóm mau rô bộ bốn chôm cái lại thưa ca thưa ấy nâng kìm phóm cho mau nửa dây kìm phóm cho mau chạy chơi cái mũi kia tiếp tại thử thử mạch anh nâng cái nhóm còn đang thử thử mạch đấy vì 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 chẳng dây thà vì cái miền sẽ vào tới đại cầm hạt kia chẳng dây đào bạn này dương thật đăng luôn dương thà ta ở bản đăng từ là ca nâng từ là ca chập đám có hai nơi có hai bộ màn đo hai được không lý ở ban bị trẻ thì rất có dương này tới căn sẽ là khung sẵn cắt đây và bốn ru nơi đây dương thlop ru nơi đây là lại rung chạc lại càng như đang tăng nữ từ sân sống ở tà là cá xong tốt từ sân sống ở mê khung chơi sẵn cắt nắng có chui sầm rộp sầm rút có hai hình chứ và bốn ở chỗ máu đây mới chơi kì nè miễn mà số bài nắng mà kìm phổng chùm dương tỏa phổng số bài nắng mối cứ chơi một số bài tam lời cho bạp đại mi ở nhà thơ chuối chia nhà cả đà sầm rô sầm rù cái này đòi vào cả nam mũi chơi cái này đòi vào cả nam mùi họ có chia một số bài mùi tiết đấy sầm an thá dương mình ban cho làm nơi than đòi ăn mùi hết dương mình ban bỏ bong kêu xa và quân đừng côn chào tề và dương bỏ bong dương mà rô thầy mình nhớ bạn ơi ngó lại đây bạn kia blog lên hay đây bạn kia blog Facebook dương ớt nhà bẹ khai bẹ ấy ở kia đi ấy nên nát em trong màn lối tập đây nhà lối mới vô bên đây bờ blog lấy từ sao bờ blog này Facebook chẳng bên đây nhà lối tam nè cái lô mau với dương nát nè anh đang dây ở một tổ người kia nè và dây mau tam mà kháng mà đang cứ do à khâm xa này khi ông chun như bò tứ con mình biết mình sinh được hiệp đài đó tới phải rương ra ó cầm hâu dương về mấy cái đài cầm áo ấy nè trường ôn anh muối trường ôn từ kia bên nào mà riêng buồn nó vì trường ôn mặc luôn anh với nó à nó có lùm bạ này bà anh muối tiết cái pi ca sông on ra công sông rồi sông rồi pi chơi sông cát dương ai rô nè nà để chết đất đại diện ai bưng bơ rô bán xong mà chui xong rồi xong rú chụp khní chơi chơi khní chân chơi đam từ mệt phẹt co co ngô rồi có tê tu được sao từ lấy mệt phẹt nóng hay xong chụp xong ấy chân tới tao bây giờ chơi khní co co ngô chân từ trong cào ấy anh đi trong cào ấy miền này sầm mây luôn đấy để đăng thay vì giang mây tại bờ sầm mây luôn đẹp nhà xa mau nó lọ ót cho hơi thầm thở hơi anh đang dương rô hạt ấy bàn nòm ấy và pun nó blog lên dương blog Facebook dương hay đăng xong lên từ từ là cà tầm hoàng miền anh nơi bị khơi non rô bài khơi ta ông thì ho chợ sải anh thà cót miền từ mẹ từ nông chúng mình đẹp xinh sanh ha co kho ngô hãy giữ với ọt bàn đăng ọt bàn chạp ở rộng tại sao thì dương mình thường lục tục chật cái này đọc phía dương sao chiêu tức nè tầng phía nóng miễn tình nè thường lục sao hai em mươi nè co kho ngô à anh đang cứ đạp phía xông lên ai miễn bánh hà dương ai lướt ở chỗ nói chẳng ọt nó từ phía hợp tà la ca với anh thái màu phí chê hay anh đang chỗ nói nâng đại dương ai phía nhà xa từ quạt hả xong ai hôm nay bị chà nà lăng với những cuộc ca lệnh đi ca lệnh đi học bọn ấy cứ mình trời chạp bạp đi chỉ ca bất sức nực nông ca xong lên đòi thả ôm luôn dưới tà nà mùi kia ai tà là ca kia bị chà nà đây cầm hôn đi cầm hôn nút tà là ca kia vô tà bị chà nà đây bọn tay bọn anh lùi lẹ miên tầm nệ tầm nông sân ai há vì môn máu lâu mà đó là lỡ cứ chơi cầm hôn thường hồn đã chiên tà rương bộ toàn cứ bọt phật chia bọt mơ nơi khôn ông cho bạp ai bọn là phiếp cho nam bì bọn bọn mùi mê tra bọn bọn
và chờ mốc nâng cao cho bọn tần địa kia ai chờ lọc bì bởi mùi khai tới mùi chân nàm chứ bọn mơ phụ mùi toát bảo sân chứ bọn có đằng tái bọn mình mến chia mình nụ bài mùi tì bảo sân ôn ai chú chú đòi bà ca nàm mùi ôn ai đọa thói bán bằng chung tần địa thần ông nụ dừng kết bì cửa xa bà dương đã từ mốc hay ôn ai sẵn nông bòi bọn thứ ấy bọn dô mà bì chà ná thứ bán bọn thứ của bài cục giang vì vua khmiên mà nụ nạ đá lọt cho tì hai phút đây bốn nơi chết khí nha về tay tập bạc khí nha mà dương dư ạc ở bây cực bốc mà đã luôn ăn ấy lên nhà nâng còn đang thương mạnh đây chẳng ai bán chá chá thả chán khăn ông riêu tay tay rồi đông khí nha nát nâng thâm minh về tay rồi lên đạc nha từ bên tầm màu bây giờ thâm minh khăm đạt đạch tên chiêm của miếng này khi ông thầy nhớ ăn nó nguy hướng đôi thái hướng đôi mấy nhà nó đứng rồi rốt mới khăm cướp mong chư ố trong họ và anh đang cứ rướng nước mình chăng phải vốn có đôi kia này chỗ này bị cha na tư bóng ớt ao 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 ban cướp bị liệt được ao chỗ này độ thôi dương sang cua xa dương từ mục to thì đây chẳng chừng nào ấy khi ông giấy đi mình từ lẹ ho lư khang sấy hay can trên khang phố đi bà khang phố lọ hay vía chỉ tất trong cao bằng phốt hà mua là hai đấy bạn chỉ kì từ chỉ blog lấy blog Facebook hai đã biết lên vô tầm muộn trong trong ai rò nóng đi là mấy ao tala cá luôn miên mua than đấy thà ớt ao lên tala cá miên xịt ao lên nâng miên xịt mà ao lên bạn bảo miên mua hai tầm thử miên pi nè như này tại bờ sân kia thì miên mua hai tầm thử ao lên hỏi dương mình từ đất mày đấy có kia trên sa cam rồi lia à làm phiêu cái tay chốt nơi spot à phiêu phiêu dương đặt từ mẹ từ nông đây phải phun dương mắn này mình to tay dương từ đất mới đáy thì cái vô miên cầm hô hô sơn đòi bà ca nam môi pi bay phun mẹ của môi phi kim một kháng tiên cái miên mù là than thay kim mình ai rung rung nơi chỉ môi dương ban to tiên che là cái đấy mà nông nô chưa giờ bỏ khi ông chồng cai mười tiết cứ prosen bà nè từng pi miên tro sầm bà rùm cho mùi khen nè chỉ đây cái đây chỉ tiệc cái đây chỉ lan cái đây chỉ mô tô cái đây háo thật nơi khen ông đây rồi bỏ việc kia nè mùi của bông càn cặp lâu thò ra thật nơi khen ông đây rồi bỏ bỏ buôn đi cho chẳng dương bà rắm khai à thò sầm bà nâng trời bỏ buôn chặt chay thì nè chặt chay thì nó co co ngó mùi pi buôn mèo mùi bạt tử dương miên sức sinh sống từ căn tờ là cá đam bấy ở trên đề ca để xa ca bìa còn ói phía ký mà kháng nam mối nút chặt chạy thủ hợp nâng tên này tên học bạc nơi sinh nghiệm ham ti ham lụ ham thương nào ham xây xây khu bay cục giang bỏ thủ hợp nâng buộc lại bạc nâng này chắc là đi chìa kiểu bọn bọc nhầm bật thêm đấy vô tôi bị cha nà nâng này ไอ้ เรียบรอบสักเรื่องอย่าตลาดการเลยเป็นในสมัยตลาดการนั่งจิตตกติวตกกาแฟพวกนั้นจองใหญ่ท่าเพื่อเอาคือโจจัดเตอร์ตลาดการก็มาเอาจังบอกเลยดังไอ้พวกนี้มันลอยอย่างก็มาเอาไปเปลี่ยนจัง anh nó bật vùng cái chỗ rừng mà phôn nhom bật vùng cái chỗ và thay một cầm nịch luôn ấy đi thà cái xuống vượt thì thoa lục miên vượt thì nia cá cái hai thà sấy vậy nó vượt thì nia cá bầm bay sơn nông rương còn mao vi ste sơn nông rương á cọ ste sơn nông rương á anh nó rương mũi lòi bên này ca thứ là tập hợp đó nè co mà đọc bên ít khi ông co mình bàn từ tour đấy vì giờ mà còn là bom pháo ôn mà chấm nuốt nơi tái miền tây ở rầm chấm puta la ca mà chấm nuốt là khi mà tour bán ấy mình mà rồi về rồi chẳng ở đây hay co men cục ta la ca này à riêng từ che từ cho từ du từ dài sơn nông riêng nơi từ du nơi từ xây nữa nghe chẳng chưa cầm nít tại tôi sửa sáng thà dương cua bà ca dương này ca sẽ mùi mà nằm bây đọc ra rương mùi mùi nó mà chạp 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 bàn hay ai bọn phố nó cho chất tờ mà
ê mẹn ọt rương cho chật tớ bà đắng ấy. Miền rương cứ tớ nông đà mòn. Hãy miền bà sẽ tập hiệp mòn. Đó lươn mòn. Hóa ngay dương miền này tam không dừng cát dương miền. Cả nạ cam cát đó sẽ tùm nọt mùi. Bên này khá nếp bê khá lạ. Vì bà đau tớ lươn rương co rương khó rương cơ nọ xe hình thử. Rương khá lạ. Cứ khá nếp mình hiên xử mẹ ạch thì bàn trăm sổ rộng sổ mùi bà kìm sẵn áp ngọt. Dương miên dương ca đó sẽ tùm nua cái này gọn tà là ca mùi tiết. Cần dương ca nó khi có kết thả đôi chi mình toàn đà lõ, đà sửa, rửa lún, rửa rừng mò mê. Hay đôi chi mình toàn cầm nọt rồi bàn cho bà lô thả. Rương cầm rất ná. Cứ trời xùm rộp xùm rùa. Chỉ cáp bất rương rộp vô bên đi tu tư. Cứ đó sẽ khai quan tà la ca lưng lên tà rương lên lên nè. Tại thời ca rùm lì xùm bọt ra phía phía. Tranh đào y xa krom tà la ca đó. Anh không biết lùm bạ chân ấy. Bà chân cua miên. Thử sau tà nạ cam chấp bạp. Rùm một tuôn rưu gọi chấp bạp ấy môi màu cầm nọt thà rương cầm rất nè. Rùm một tuôn cái đây rọt về ni cái đây. Cứ đó sẽ khai quan tà la ca. Hơi nổ nè chân nè đó. Ở chấp bạp luôn mong à. Miễn sức xâm rạch mong. Thế tập đăng tên nông tới rương cầm rất nâng. Rương bân nâng. Đâm mà tà lá cát bán nè. Ở kháng nông xâm rạch sân. Bà kháng nông xâm rạch hay nâng mình phớm chăm đăng mà tà lá cà. Đã chân bởi. Nơi sọc ấy cái đề sọc này Philippines này. Sọc Philippines nâng kê. Rương rạch bởi viên ní. Rương bổ một toán đài. Này bà đoàn tí tu. Bọn nế kia cao mà chắc nắm. Cái áo cơm xa không dừng cắt nè đó sẽ ấy. Nè chặt cả rương nồng. Bạn nè áo về thò mà đá rê dương mình thiệp khí nế tên á. Vì khó khí nế bật tê. Khó tàng lùi. Vì khó tàng thôn thiên mà nô xa mặt tập hiệp. Hãy năng dương tu sư gọi nó khí nế. Bạn nè dương. Bởi chú lập cát ở miên dương nè ca đó sẽ ấy bởi bọn. Nè đó sẽ ấy khéo bọn tà là cá dương cua cầm nọt dương nè ca chúc bảo. Bởi cú tao tu ong nà mà. Tạm chất khéo nhưng bật cao tà la ca khung rõi đó. Rương cầm rất ná hay rư ni sất cho bạp mặt đạm á. Bật đốt bật đá thay mơ. Hay dân là ca át tình ca là cách ấy mấy chả ma đám bây mình chia. À rương bốc ở lùi rương à dân thì thoái nâng tư. À ní khi nhóm lược dụ bó thăm mà thăm ấy khi nhóm có một bán kịch chơi rương chia rãi tế. Bật vùng cho quá nhá chá. Có mấy bác bó. Chân bị. Ở con chân, nâng khiêm chun dự bó tư kháng bóng rưu gồ phá ôn đại bàm chá xa màu trăm bà bần nâng hay lưu lưu hoa khát xong mê ta dù phê tốt. Xong bóng phá ôn đại tạm đàn tu sản án chui bình bình thay em phóng. Và ở con hay chung phu bóng phá ôn đại miền rương miền ra ức bẹp bóng rơi chạp nít xong sở xê nơi sạch rướng. Và lùm ất ở cụm chung chối sở xê nơi tạm bà ọp inbox telegram, chat telegram nâng. Ở bàn sọp cụm chúng tôi máu hay lưu chi sầm núi rồi sầm bò máu, phe nhà mò cướp máu tam telegram hay lấy thu sập này sôn cao bơm bảy bảy đong sôn sôn trận bảy ní cứ ban để tam cặp nhà xa chẳng tin đấy mình ai tê tam telegram hay có mình ai tê tam thu được sập đấy hay có mình ai voice lấy này voice lấy cứ khi ông sôn để xa rất tham mến loi top để là ngày sôn sờ xe chia sầm nấy đôi bom pha ôn dương sờ xe máu chắc sôn vô vô tập bản năng thì tôi được sắp đáy có công tê máu tê tam telegram có công tê đai để xa cái nhóm mình miền pil đấy vừa lấy đi lấy cái nhóm to luôn và miền pil thì chơi với bóng phong tê xong một phải tua phong hay với bóng phong thái mấy cô cầm nành mấy mấy cô rực mấy mà bận năng mà đi thở ca lôi thở ca cãi thế ấy ở đây với bóng phong miền lôi bóng phong bài chạy tông nhóm mấy thầy chuồn miền thì vì thì mong đâu tôi gọi bóng phong để họ miền lôi hay có tờ xe lâm xa máu này này khi mà chuồn thì bóng tê tôi quạt chân tờ. Ở con chân, nếu bên đi chứ mặt tôi sẽ khả nâng dạng cái đây xong mình chọn xong chuẩn bị bà.